Bak geutanyoe Aceh trok 3 buleuen peugöt Maulid, hana bak gob lagèe nyan. Hana bak gob. Jeuet pareksa seuluruh donya, hana mulod nyang lagèe Aceh. Meunyoe tadeungoe cerita geupeugah lé Buya Razi, di Mesir mulai 1 Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal. Nyoe bak geutanyoe, peurintah raja jameun geuyue rayakan Maulid, yaitu 3 buleuen 10 uroe. Saban lagèe iddah ureueng inong pisah ngon suami, cerai. 3 buleuen 10 uroe. Ateueh dasar peue? Pakon beurani lé Sultan Aceh geupeuwajéb keupada bansa Aceh untuk peubuet Maulud? Nyoe beuneuteupeue nyang muda-muda, adék-adék lôn nyang muda-muda, beuneuteupeue. Meunyoe barokon hana soe peugah bid'ah di Aceh Maulud. Nyoe lheueh tsunami, le that nyang cidah babah dum. Meuka geuprak laju. Hana buet laén nyan, bid'ah nyoe bid'ah jih. Teumasok nyang geupeubid'ah Maulud. Hai putra nyoe bid'ah. Hai na hadis nyang peugah lé Rasulullah, "Kullu bid'atin dalalatun, wa kullu dalalatin finnar." Tiep-tiep bid'ah mandum sesat. Tiep-tiep nyang sesat mandum lam nuraka. Hadis lagèe nyan. Muphom hadis nyoe meunan. Peue beutôi tiep-tiep nyang sesat lam nuraka, payah ta-eu ilèe sesat peue. Sidroe ureueng geuneuk jak bak sandiwara. Sesat jalan, meurot lam meuseujid. Nyan ék rhot lam nuraka. Nyoe tabalek. Tiep-tiep bid'ah sesat. Tiep-tiep sesat lam nuraka. Tiep-tiep sesat peue nyang lam nuraka? Hana mandum sesat lam nuraka. Sidroe ureueng ini jak maén u Bali, rhot lam Masjid Istiqlal u Jakarta, iseumayang laju. Ini jak u Bali, ini bulèe, keubeue jagan, keumubang ideh Bali tu. Rhot lam meuseujid. Sesat hana trok keudeh u Bali. Sang hana rhot lam nuraka, ya. Maka untuk memahami hadis, hanjeuet beurangkaho ho, hai polem, hai Wahabi. Peue kullu nyan? Kullu peue nyan tatanyong? Ipike jih ban ka kullu, tiep-tiep mandum. Meunyoe tabaca teks memang lagèe nyan, maka peureulèe tajak beuet. Meunyoe tapeugah mandum nyang bid'ah nyan sesat, mandum-mandum nyang sesat lam nuraka, kareuna taboh makna kullu, nyan ka salah. Na kullu istighraq afrad. Tengok beulang dayah. Mandum ipeuhabéh afrad. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiep-tiep nyang meunyawöng mandum maté, nyan hana keucuali. Malaikat-malaikat tukang tarek nyawöng droe-droe geumaté. Nyan beda kullu nafsin za'iqatul maut. Beda. Beda ngon kullu peue. Beda ngon kullu bid'atin dhalalatun. Beda ngon kullu bani Adam khata'un. Nyan ingat hadis saboh. Kullu bani Adam khata'un. Mamandum aneuk Adam beudosa. Aneuk Adam tu manusia kah? Tanyoe manusia. Aneuk miet nyang ka lahé, beuklam lahé jih. Nyoe aneuk Adam keuh nyan. Aneuk Adam. Manusia jih. Meunyoe tacok taboh nan ateueh nama kullu beudi istighraq afrad mamandum. Kullu bani Adam khata'un. Mamandum manusia aneuk Adam beudosa. Aneuk miet lahé beuklam, bunoe beungoh maté. Na dosa. Meunyoe aneuk Wahabi mungken dosa, sabab yah lagèe nyan paham hadis. Dalil beurangkaho ayat Al-Quran ngon hadis. Nyan dua boh kullu, beda kullu laén. Jadi ulée ureuëng ka meukululu, beupeugah nyang ka kon. Ulée ka meukululu. Maka kaprak aju nyang kon-kon. Jadi ngon kullu bid'ah dalalah wa kullu dalalah finnar, ubena ureuëng gampông Labui uroe nyoe tamong nuraka mandum ureuëng Wahabi kana peugah mulod. Kana meuseulaweuet keu Rasulullah, kana santuni aneuk yatim tanyoe. Sang-sang Meukah nyang na jeuet hadis. Ka 'oh jalo ka toh kapai. Kan? Di masyarakat Aceh pih teupeungaroh. Hana ituri majun, hana ituri aé kaméng. Ateueh nama itam meubuliet-buliet, aé kaméng ikira majun. Alah hai polon. Beutaturi lé geutanyoe ureuëng Aceh, maka peugét peungajian sinoe. Bék ureuëng Labui nyoe, ha? Ikeulabui lé Wahabi singoh, nyoe hana peungajian. Beuet, masa ilai beuet. Kitab Bidayah beuet, kitab lapan beuet. Nyan tatu'oh kullu bid'ah dalalah wa kullu dalalah finnar, kullu nyan istighra afrad. Ha? Kullu min babil kul, min babil kuliah. Nyan han kumah ngon pengajian malam Jumat sinoe. Nyan payah jak u dayah. Jadi, hadirin nyang dirahmati Allah, ureuëng chik lôn, adék-adék lôn nyang muda-muda, gata taingat, kadang hana roh tajak beuet u dayah, kon mandum kullu bermakna semua. Na makna kullu bermakna jih sebahagian. Tiep-tiep ureuëng Aceh mandum malém. Nyang kheun gob. Pane tiep-tiep ureuëng Aceh, pane na mandum ureuëng Aceh malém? Karena na dayah Samalanga ipeugah lé gob, mandum ureuëng Samalanga malém-malém. Pane mandum? Dua droe sagai. Meunyoe bak iduek dayah Mudi nyan, dua droe sagai ureuëng Samalanga nyang malém. Walid Nu sidroe, Abu Wahab Idi sagai sidroe. Nyang mantong na Abon. Inoe ka na Abi Maé sidroe trok nyang ka dudoe. Nyang meunan kullu lagée nyan, walaupun lafai kullu makna jih seubahagian. Jadi kullu bid'ah dalalah, seubahagian bid'ah nyang sesat. Seubahagian nyang sesat nyang lam nuraka. Teuma meunyoe sesat ureuëng geuneuk peue? Ini jak u Yerusalem keudeh, bak Yahudi keudeh, ini jak bak awak Yahudi. Rot keudeh u Makkah, itawaf, rot lam nuraka. Taulang-ulang lôn peugah. Nyan beumuphom geutanyoe. Nyan, ka. إن الله وملائكته يصلون.